mis toimub kahe pealinna vahel. Stuudios Yana Toom ja Jüri Ratas. Tere! Alustame siit Strasbourgist täna uue saatega kahe pealinna vahel ja me teeme seda tegelikult kahekesi. Yana Toom ja mina. Ja püüame siis vaatajateni tuua neid otsuseid, mis sünnivad Euroopa Parlamendis, siin Strasbourgis ja kindlasti ka Brüsselis ja laiemalt. Kuidas nad puudutavad Eesti ühiskonda, Eesti elanikke, aga kuidas nad muudavad ka siis kas Euroopa tugevamaks või nõrgemaks. Ja kindlasti ei saa me üle ega ümber ka Eesti sisepoliitilistest teemadest. Tere ka minu poolt, aga ma arvan, me peame Jüri enne ühe asja ikka ära klaarima, sest meil on inimesed ikka vahel sellised vandenõud, teoreetikud igal pool. Et mis nüüd juhtus? Me olime sinuga täitsa nagu vainu jalale, äkki teeme mingit asja koos. No minu selgitus sellel on väga lihtne. Eestis on 7 eurosaadikut ja ega me siin Brüsselis, Strasbourgis üritame oma vahel mitte kakelda, mis ei tähenda, et me nüüd oleme suured sõbrad jälle, aga me oleme kolleegid ja ma usun, et kui me siin oma vahel sõdime, siis sellega me kahjustame Eesti huve. Nii et üritame ikkagi teha asja koos, nii palju kui võimalik. Selleks on meid siia valitud. Ja et Yana on säilitanud oma sellise teravuse ja see ei oleks olnud saate algus, kui sa seda märkust siin poleks teinud. No ma pidin ju selgitama inimestele, mis toimub, sest vaata, mõni hakkab kahtlema, et kas Toom läheb nüüd Isamaasse või siis Ratas tuleb tagasi või mõlemad läheme koos sotsidesse. Mine sa tea, nii et peab kohe nagu asjad paika panema. Me oleme täna sinuga välja mõelnud 3 olulist teemat ja me soovime alustada tegelikult Hiina temaatikast, et Hiina Euroopa Liit on väga aktuaalne teema. Selle nädala lõpus on ülemkogu, kus ka valitsusjuhid ja riigijuhid seda teemat arutavad, nii et võib-olla sa teed otsa lahti selle Hiina temaatika osas. No ma tegelikult arvan, et normaalne tavaline Eesti inimene väga ei hooli ülemkogust, vaid pigem hoolib sellest, et 1. juulist alates teemupakkidele tuleb lisatasu, ehk siis 3 eurot. Ja tegelikult me nägime, kui suurt lainet see Eestis tekitas. Ja ma üritasin ka selgitada oma sotsiaalmeedias, miks selle otsuse tagamaid, aga ma pean ütlema, et ma suurt aru saama nagu sealt ei näinud. Kuigi asi on lihtne. Hiina, kuidas ma nüüd viisakalt panen, ma ei taha kasutada sõna agressiivselt midagi sellist, aga see Hiina sisenemine Euroopa turgu on ikka väga märkimisväärne. Need protsendid kasvavad meeletult, me kaotame töökohti, nii et olukord on väga kurb ja tegelikult me siin rääkisime aastad tagasi oma sõltuvusest Venemaast, aga see pole võrreldav sellega, kui suur tegelikult on meil sõltuvus Hiinast. Ja siin ma ausalt öeldes ei ole väga optimistlik ülemkogu otsuste osas, võib-olla sina oled. Et mina vaatan, et need ettepanekud on sellised, et ei taha nagu kaubandussõtta minna, midagi peab tegema, aga arvestades meie reageerimiskiirust, ma arvan, et me oleme praegu väga haavatud positsioonis. No, ma arvan, et ülemkogu otsused alati pakuvad kõigile midagi ja oleneb sellest, mis pealinna kaamerate eest sa räägid, aga ma usun, et tegelikult nendest otsustest võib välja tulla selline, mida sa ka kasutasid, et Euroopa tegelikult ei saa valida ühte või teist äärmust, et me ei saa kindlasti Hiina osas, ütleme, kui me räägime kaubandusest uksi kinni panna, sest et tõsi on see, et Hiina on väga paljudes asjades väga kaugel ees, olgu see elektriautod, rohetehnoloogia, elektroonika ja tegelikult Euroopa erinevad tööstused seda vajavad. Ja teine on see, mis sa täpselt ka ütled, et me peame ka oma turgu kaitsma. Euroopa Liit on ju teinud teatud regulatsioone või otsuseid, et Hiinast ei või, kui me mingit toodet teeme, siis seal ei tohi olla üle teatud lävendi, ütleme, neid sisendeid, mis tulevad kolmandatest riikidest, sealhulgas ka Hiinast. Et ma arvan, see tasakaalupunkt on tegelikult see, mida Euroopa püüab Hiinaga leida. Ma ise mõtlesin, kui sa seda teemat alustasid, et huvitav, et kas me võime varsti näha suuri Hiina autotööstusettevõtteid Hispaanias, sest et teatavasti Hispaania peaminister päris sageli külastab Hiinat. Minu teada on ka teinud ettepaneku Hiina investeeringuteks Hispaaniasse. No ja see on niisugune juba poliitiline tasand, kus ühelt poolt tõesti Euroopa riigijuhid arutavad Hiina poliitikat, aga tegelikult nagu ühtset lähenemist ei ole ja mulle meenub siin, see oli muidugi aasta, ma arvan, 10 tagasi, kui Viktor Orban alustas sellise Hiina poliitikaga, lõpuks sellest sündis välja isegi koostöö 17+1, kus ka Eesti osales. Jah, selliseid koostöövorme enam ei ole, aga me näeme, et on teised Euroopa riigid, teised Euroopa juhid, kes püüavad jätkuvalt Hiinaga tegelikult flirtida.
No see on arusaadav, aga no sul on õigus, aga kui me vaatame numbreid lihtsalt, on selline asi nagu polüvüürkloriid, mis kõlab õudselt, ma ei suuda seda isegi hääldada. Seda kasutatakse igal pool, santehnika, kõikvõimalikud turud, kõik asjad. Meeletu kasv on Hiina impordist Euroopa Liitu, meeletu on kasv. Ja see on väga kallis tootmine. See keemia tootmine on väga kallis, üks selline tehas võtab sama palju energiat kui üks Antwerpeni linn Belgias. Ja kui me vaatame meie elektrihindasid ja hakkame neid võrdlema, siis me jõuame nagu teistesse asjadesse. Meie roheambitsioon, meie elektrituru ülesehitus, meie elektrihinnad, me lihtsalt ei ole konkurentsivõimelised Hiinaga. Pluss veel see, et Hiinas muidugi doteerib riik kõike neid tootmisi ja pluss see, et Hiina valitsus hoiab ju kunstnikult juaani kurssi madalal võrreldes teiste valuutadega, et nad kasutavad võtteid, mis on Euroopa Liidus keelatud. Ja see on tegelikult, see teeb meid väga haavatavaks. Ma ei räägi sellest, see on nagu kõigile teada, ma kujutan ette, et iga inimene nüüd teab seda, et 90% päikesepatareidest maailmas toodetakse Hiinas ja mitte kõige rohelisemal viisil. Nii et see tasakaalupunkt peab tegelikult olema palju laiem. Me peame ka vaatama oma kliimaambitsioone selle pilguga, et mitte jääda Hiinale alla. Ma pole absoluutselt kliimaskeptik, ma ütlen kohe, ma saan aru, et on vaja sellega tegeleda. Aga me tulistame vahest endale jalga. Nojah, et see, mis sa ütled, et kokkuvõttes see ongi ju see kaubandusmeetmed, et kuidas Euroopa Liit oma turgu kaitseb, aga kus maani me suudame kaitsta, et kui me kaitseme sinna maani, et ühel hetkel kriitiline toore, millest sa just palju näiteid tõid, ei jõua enam siia Euroopa Liidu liikmesriikide turule, siis me ei tooda enam siin midagi ja see on päris suureks probleemiks meile. No meil on ikka see trump, et me oleme ikka endiselt üks maailma suurimaid turgusid. Meid on ka Hiinale vaja, ei ole kõik nii lootusetu. Sellega ma olen väga nõus, mis sa ütlesid, et tegelikult me räägime täna kahest suuremast nagu kaubandus- ja majandusturust ja ma arvan, et mõlemad on, ütleme siis teineteisele atraktiivsed. Ma mäletan, kunagi oli NATO tippkohtumine ja seal lõppjäreldustes öeldi, et Hiina on nii oht kui võimalus ühel ajal ja ma tegelikult arvan, et see on jätkuvalt selline laveerimine mõnes mõttes, poliitiline diplomaatia. Aga kui me räägime julgeoleku teemades, siis Euroopa Liit on siin öelnud, et kõik need elektroonilised vidinad, mis meil paljudel eestimaalaste laua peal on, mis on Hiinas toodetud või ka mingid muud tehnoloogilised lahendused, et kas siis see info jõuab otse vajadusel Hiinamaale või ei jõua. No ma arvan, et kuna me, nagu sa ütlesid alguses, mõtlesime välja, mitte meie, elu mõtles välja 3 teemat. Otsustasime, võtame 3 teemat, me peame vist edasi liikuma, sest seal istub üks inimene, kes peab meile näitama mingi hetk, et meie aeg on läbi. Nii et ma küsin kohe otse, Jüri, sul on mitu last, ma tean. Kas nad surfavad sotsiaalmeedias, räägi mulle? Surfavad. On see lubatud? Vanemate poolt on see lubatud ja mõnes mõttes vanemad on siin ka natuke läbi kukkunud, nii et ma vaatan endale nüüd te näete läbi kukkunud Jüri Ratast. Peeglisse otsa. Pange tähele. Ja ütleme nii, et päris keeruline on neid sealt kätte saada, see vastab tõele. Ja ma ise mõtlesin, et ma arvan, meile mõlemale sinuga meie nooruspõlves on olnud eeskujuks ju meie lähedased, meie vanemad, meie sõbrad, me oleme saanud mingit inspiratsiooni nendest, meie sugulastest. Aga tegelikult tänane noor saab ju inspiratsiooni sealt sotsiaalmeediast ja sellisest tundmatust mõjutaja või ta ei tunnegi seda mõjutajat, eks ju. Kas on mingi mäng, kas on võib-olla mingi YouTuber ja ta ütleb, et see on lahe asi, seda tuleb teha, seda tuleb osta, seda tuleb tarbida, eks ju. Nii et jah, et mina ei saa siin selles meie saates öelda, et ma olen super vanem ja ainult 45 minutit päevas ja siis lähevad tahvlid laua alla. No mingisugune vanemlik kontroll on ju olemas. Kas sa ikka vaatad? Mis ma küsin, ma räägiks enda kohta, mul on lapsed suured ja lapselapsed omakorda väiksed. Nii et mida mina teen, ma üritan laste silmi ees lugeda paberraamatut. Mis on mulle raske, ma pean tunnistama, sest mulle meeldib tegelikult lugeda vidinatest. Aga ma lihtsalt usun, et kui nad näevad, et vanaema loeb päris raamatut, siis võib olla see kuidagi nagu mõjub. Elu näitab, kas see mõjub. Aga kuidas sa võtad, ma olen 16-aastase lapse käest, ütleb, anna oma telefon. Ma arvan, ma ei suuda seda telefoni avadagi, rääkimata sellest, et saada aru, mis lahendused tal seal on. Aga tõsi, meil 7-aastasel kõige nooremal pojal, temal ei ole telefoni täna, ta alles lõpetas lasteaia. Nii et tema siis kasutab eeskätt abikaasa telefoni, kui ta tahab kuskil internetis käia ja seda loomulikult me saame ju piirata.
aga kas et kui ma vastan, et kas see ei ole talle atraktiivne, see on muidugi üliatraktiivne. See on tegelikult see küsimus, et sealt edasi, eks ju, sa pead välja mõtlema täpselt sama, et kas sa loed raamatut või lähed metsateele jalutama või teed midagi muud, et ta saada sealt elektroonilisest vahendist välja. Ma just mäletan, et kui mul esimene laps oli seal 2-3 aastane, ütleme 17-18 aastat tagasi, ma püüdsin talle näidata oma aja lastesaateid. Kõige suurem sõber või Hunt Kriim, siin oli nii. No ma pean tunnistama, et ma teda suutsin vaatama panna, aga kui ma järgmistel on seda näidanud, nad vaatavad mulle otsa ja küsivad, kas juhtub ka midagi või? Ja ma saan sellest aru, et minu jaoks on jätkuvalt väga huvitavad ja tekitavad nostalgiat, aga nende jaoks see on nagu aeglane maailm, nagu aegluubis. Aga keelame ära. Keelame ära. Mis sa arvad, keelame ära? Siin paljud räägivad, keelame ära. See maja soovib keelata ära, jah. Ja kuidas sa hääletad? Mina hääletan selle keelamise, kui sa mõtled selle vanusepiirangut. Jaa, vanusepiirang. No mina hääletan selle vastu. No ma tegelikult alguses ma pean tunnistama, ma hääletasin selle poolt, kui oli mingi omaalgatuslik raport, mõtlesin, et mõistlik küll, hääletame vastu, või ta hääletan poolt. Aga siis ma rääkisin Kristina Kallasega, ei ole üldse nagu kohane opositsioonipoliitikul rääkida, et ma toetan nagu koalitsiooniministrit, aga tal oli väga head argumendid ja ma tegelikult jagan seda, et me võime ju keelata, aga no interneti keelamine on päris rumal asi, on igasugused muudasid, kuidas sellest nagu mööda hiilida, mis võib kasvatada selles põlvkonnas selle arusaama, et võibki tegelikult seaduse rikkuda, see ongi okei, see ongi igapäevane selline nagu nähtus ja siis nagu see kandu võib-olla edasi ka nende käitumisse mingis teises valdkonnas. Ma ei taha nagu kedagi mustata, aga see tundus kuidagi loogiline, sest ma kujutan ette, et see ei ole raske. Kõik oskavad kasutada VPN-i lõpuks. Aga ei vasta muidugi tõele ka see, et lapsed usuvad igasugust jama sotsiaalmeedias. Minu enda ema siilalt uskus mingi aeg, et ta vahetab kirju prints Williamiga, sest ta laikis mingisugust fotot ja siis ta sai seal chatbotis mingisuguse sõnumi, helistas läbi kõik oma sõbrannad, et mulle kirjutas prints William. No et igasugused inimesed usuvad igasugust jama muidugi. No ma ütlesin, et see on bot, aga vaevalt Windsori palee bot räägib vene keeles. Selles ma juba kahtlen nagu. Aga vahet pole. Et me ju teame nagu väga hästi, et inimesed usuvad igasugust asja, need pole ainult lapsed. Nii et minu meelest siin on nagu võti on hariduses. See on nagu peamine asi, et ikkagi me peame inimesi harima ja koolis peame neid harima. Ja vanemad peavad olema muidugi väga tähelepanelikult, aga see on raske, kuna meie vanemad ikkagi, nad töötavad hambad risti, et ellu jääda. Ja selleks võib olla jäälistad aega inimest. Ma arvan, et sa tood tegelikult selle laste meediatarbimise kõrval, kus on sama suur oht, välja tõesti selle ohu, et igasugused telefonikõned või igasugused, ma ei tea, e-kirjad, õngitsuskirjad või ka mingid atraktiivsed reklaamid, kuhu peale sa klikid, sa oled ühel hetkel selles sees ja siis ühel hetkel, kui keegi annab veel oma mingid koode, siis sa näed, kuidas su konto hakkab tühjenema. Ja see on ikkagi väga suur oht ja mitte ainult oht, vaid see on reaalelu, kus inimesed tegelikult kaotavad oma sääste. Nii et selles mõttes ühelt poolt me peame olema targad meediatarbimises. Ma arvan, et see on hea, kui sinu ema sellest sinule rääkis. Ja veel hullem oleks, kui oleks see mingi mäng, ta ei oleks seda rääkinud. Ma ütlesin oota ära, varsti William hakkab raha laenama, siis ole nagu, seda on juba red flag selle koha peal. Sa ütled õigesti, et ma arvan, et interneti keelamine, et alati tekivad tagauksed ja tegelikult me ei suuda elus neid tagauksi kinni panna ja ma arvan, et tagauksed on palju hullemad. Et jah, see on, ma arvan, eeskätt see on kodu ja see on kool ja need ongi need kaks kohta, mis peavad tegelikult seda noort ka välja tõmbama sellest telefonist. Ja me mõlemad oleme sinuga töötanud ka kohalikus omavalitsuses, et me ei saa nagu üle ega ümber nagu huviharidusest, eks ju. Et see on hoopis teine teema, aga see ligipääsetavus, kättesaadavus, eks ju, aga et noorel oleks midagi teha peale kooli, mitte istuda koridori maha ja hakata scrollima, vaid ma ei tea, minna kunstiringi, minna lauluringi, klaveriringi või kuskil spordiringi. No ja veel üks asi, ma arvan, et Eestis on seda päris, mitte nii keeruline teha, sest me oleme ikkagi, ikka digiriik ja me oleme väike riik. Me ikka suudame seda väikest ühiskonda kuidagi nagu suunata ja harida. Ma arvan, see on lihtsam kui, ma ei tea, Hispaanias või Kreekas. Aga tõsi on see, et kui võtta Euroopa Liidu liikmesriigid, siis ma arvan, juba vist rohkemates on see, väga palju rohkemates kui pooltes riikides on see interneti alamvanuse piir peale pandud. Mida Eesti pole toetanud ja mina isiklikult ka arvan, et sellest tolku ei ole.
aga kindlasti need arutelud siin majas ka jätkuvad. See on 10 liikmesriigis juba on keelatud ühel või teisel viisil, aga samas ma mäletan, kui me kultuurikomisjonis kunagi arutasime internetikoolides, iga 4. Itaalia kool tegelikult on ilma internetita. Nii et on lihtsalt keskkondi, kus on lihtsam seda teha. Meil on internet nagu tuleb igast august. Minu meelest on üks teema või üks mõte veel siia lõpuks, et üks on see huviharidus, aga tegelikult see ka, et kuidas nagu ühiskond pakub noortele mingit võimalust otsustada, et ühiskonda nagu kaasa neid tõmmata. Et minu meelest ka see on oluline pool, millest ma räägin. Ma räägin tegelikult näiteks noorte valimisõigusest, ma räägin noorte kaasa rääkimisest, ma ei tea, oma vallas, oma linnas, kuni Riigikogu valimisteni või Euroopa Parlamendi valimisteni välja, eks ju, et me oleme teinud sammu, et 16-aastased saavad hääletada kohalikel valimistel ja nad ei saa hääletada Riigikogu Euroopa Parlamendi valimistel. Ja see debatt on Eestis natuke nagu maha praegust läinud. Tuled Riigikogu valimised, ma loodan, et erinevad erakonnad selle lauale panevad. Ma isiklikult arvan, et see oleks mõistlik neile see võimalus anda. Ma ei usu, et maailm selle tõttu ümber pöördub. See inimene seal, keda me panime pinki, näitab meile niimoodi, see tähendab, meil on 5 minutit alles, nii et me nüüd liigume 3. teema juurde. Ja 3. teema, ma arvan, sisepoliitika teema ja selle nädala kindlasti kõige tulisem, ma arvan, sisepoliitiline vaidlus toimus Riigikogu saalis, mis oli rahandusminister Jürgen Ligi umbusaldamine, aga see ei läinud läbi. See, et läinud läbi oligi selge, et ta ei lähe läbi, kuigi see oli muidugi suur üllatus, et 2 endist koalitsiooni või siis Reformierakonna õigemini rahandusministrit ei toetanud eelarvet ja siis oli selline tunne, et miski hakkab muutuma, aga ikkagi ei läinud läbi, see oli selge, et ta läbi ei lähe. Aga ma arvan tegelikult, kui seda umbusaldust poleks sisse antud, siis võib-olla Michal olekski Ligi välja vahetanud. Nüüd ta seda enam teha ei saa, sest see oleks nagu kuidagi eriti nõme. Et opositsioon on garant Ligi jätkamiseks. Ma lugesin kuskil sellist teooriat ja see tundus mulle täitsa nagu okei, kuigi ma ei näe, kes oleks alternatiiv, sest küsimus ei ole ju, see pole ju Ligi personaalküsimus. See on ikkagi meie eelarve poliitika küsimus. Mina arvan, Jana, natuke siin teistmoodi, et ma arvan, et see tegelikult see umbusaldus oli Ligi personaalküsimus, mille pärast, sellepärast, et kõik saavad aru, et ma usun, et kui võtta rahandusministrid, ütleme 20 aastat tagasi, siis ma arvan, et nende nagu mõju valitsuses oli tegelikult palju suurem, kui see on täna. Täna on see mõju eeskätt kuskil koalitsiooni nõukogus, see on peaministri büroos, et kuidas tegelikult eelarve läheb. See, et eelarve defitsiit kogu aeg kasvab, et me teeme, ma ei tea, majandusliku eelarvest valeosa otsuseid, see on ikkagi eeskätt on see küsimus peaminister Kristen Michalile. Mitte ei saa sugeda neid patte nagu Ligi kaela. Aga ma arvan, et see Ligi umbusaldamine suuresti, mis selle nagu välja kutsus, on tegelikult ikkagi tema nagu käitumismaneer või suhtumine teistesse, suhtumine ka sellesse ühiskonda. Et kes on vaesed, mis ta ütles, et teie bensiinijaamas ei käi. Ostke pesemata kartulit ja siis saate endale korraliku kõhutäie. Ja poliitikute, nagu opositsioonipoliitikute nagu halvustamine või ka isiklik ründamine. Ma arvan, et see tõi kaasa tema umbusalduse. No ma ei taha nagu isiklikuks minna, ma tegelikult Jürgen Ligit väga ei tea. Mulle meeldib tema puhul see, et ta kunagi ei teeskle, et ta on parem inimene, kui ta tegelikult on. Et poliitikud ikka suudame jätta väga meeldivat muljet vahest ja siis tuleb välja, et me pole üldse nii meeldivad inimesed, nagu me välja paistame. Ligi puhul see nii ei ole. Sa tead alati, kellega on tegemist. Nii et minu silmis on pigem pluss kui miinus. Aga see sinu teine asi, et need on küsimused Michalile, no mul ei ole Michalile ühtegi küsimust. Ta ei jäta nagu sellise valitsusjuhi muljet, kes tegelikult asju juhib. Ma väga vabandan, et ma niimoodi räägin Eesti Vabariigi peaministrist. Sa tead seda kõiki paremini, mul pole valitsuse töö kogemust, aga mul on selline tunne, et ta kuidagi nagu vaatab pealt ja muigab. Võib-olla ma eksin, ma ei tea, aga tundub, et ma ikka ei eksi. No, üks on selge, et usaldust tal ju ühiskonnast vastu ei peegelda ja see ongi, ma arvan, suurim probleem, mis seal valitsusjuhil saab olla, kui sul ei ole tegelikult oma rahva enam usaldust. Mulle tundub, et see Michali käekäik ja need järgnevad kuud on midagi sarnast, kui kunagi oli, kui Koonderakond hakkas lõpetama, siis küll tahtis toonane peaminister kuidagi sealt ära tulla, aga ta ei saanud enam ära tulla. Nii et ma ei ennusta päris sellist tulevikku Reformierakonnale, aga mulle tundub personaalselt on ta nagu selles mõttes nagu lõksus, tal pole mingit muud võimalust, kui täna jätkata, aga tegelikult seda usaldust, seda kandepinda
neid uusi ideid või seda energiat, kuidas nüüd ühiskonda edasi viia, tal ei ole. Mis sa arvad, kas valitsuskoalitsioon püsib kuni valimisteni? Alternatiivi ei ole. Kes see praegu sinna läheb? No kes see praegu sinna läheb? No ma ei näe nagu, et keegi sooviks. Nii et pääsu ei ole, me oleme kõik selle valitsuskoalitsiooni pantvangid. Vaatame, aga meile näidatakse sellist vabadage. See on meie esimene kogemus, seetõttu me oleme siin väga sellised ajatundlikud. Võib-olla järgmine kord lähme riidu ka. Väga tahaks ausalt öeldes. Mis me siin jätame sellist sõbralikku muljet? Kui sa pingutad, me saame sellega hakkama. Mis ma pingutan? Selline meie esimene saade oli ja oleme leppinud kokku, et püüame algusest teha paar korda kuus ja kui see asi läheb käima, siis tulevikus iga nädalasest. Aitäh! Aga andke ka tagasisidet, millest me peame rääkima ja millega me läheme riidu. See on väga tähtis. Ja täpselt, te saate kirjutada tegelikult meile ja selle saate all te näete e-posti aadressi, kuhu te saate neid küsimusi saata. Nägemist!